Ne'e mak ha'u bolu xefe suku, administradór, hakarak hatene Marine Enterprise mai sosa rai-oan pedasuk ne'e horibainhira. Dehan sira-nian? Ami la hatene. Imi la hatene. Ha'u hatene lori ida, ha'u mai tiha ona ne'e, nia sosa ho 15 mil dólares. Ha'u dehan, ha'u-nia fundasaun fó 15 mil dólares, ó lori 15 mil dólares ne'e bá halo hotu tiha estádiu, tanba paradu hela, nia lakohi simu. Ha'u dehan imi labele tau problema ne'e iha tribunál, tanba tiba portu ne'e la'ós ba ha'u, ba Timor tomak. Ema nia aman ida ne'e mak fa'an, dehan katak iha de'it sorin ne'e, sira husu ba Bolloré ka kompañia Xina, ó atu fó ida-ne'e, atu fó ida-ne'e, ida-ne'e ne'e husu komisi. Ha'u dehan lae. Ora, se tribunál haruka taka, ha'u mak ne'e, imi bele tau iha, ha'u mak ne'e haruka servisu fali, tribunál hakarak mak ha'u bá iha, ha'u prontu ba kadeia. Ha'u prontu ba kadeia. Imi servisu. Tribunál ne'e ulun, tribunál ne'e nia hahalok maka Suai Supply Base nunka mais la'o. Agora mak ita tenke buka halo buat hotu-hotu. Ha'u la hatene se iha, ita foin daudauk halo 20 anos referendu, la hatene balu ne'e keta vota ba Indonézia. Ha'u la hatene. Tanba la hanoin interese nasaun ne'e nian. Ne'e la'ós buat ki'ik ida, la'ós otél. Ne'e ba Timor-Leste. Ne'e duni. Ha'u mak fó orden. Bá servisu. Bá servisu. Kompañia ne'e la iha kulpa buat ida. Mas tribunál hatudu katak dutar instituisaun Estadu hatene saida mak interese nasionál, saida mak interese pesoál. Ha'u fiar katak Marine Enterprise la bá sogok tiha sira ona. Ha'u fiar ida-ne'e. Ha'u la hasoru, sira hakarak tanba ha'u mai sobu. Sira-nia orden tribunál mai hasoru ha'u. Hakarak ha'u bá hasoru sira iha tribunál. Atu kaer ha'u, atu bá Becora, ha'u prontu. Ha'u prontu. Ba interese nasionál, ha'u prontu ba buat hotu-hotu. Ne'e duni, lalika halimar ho ha'u. Ha'u la, Portu Tiba ne'e la'ós ba ha'u. La'ós otél ida ha'u atu hela. Ai? Ho tribunál nia matenek ne'e mak Portu Supply Base iha Suai la komesa to'o agora, agora ita tenke hahú foun. Ne'ebé juís sira ne'ebé ha'u hakru'uk tebetebes, tanba sira mak mesak matenek de'it. Ha'u husu deskulpa, mas ida-ne'e ha'u sei la permite. Tanba ne'e interese nasionál. Marine Enterprise ha'u koñese. Ha'u koñese ema Maubisse. Nia mai reklama ida-ne'e. Agora, ha'u hakarak hatudu. Ha'u hakarak Terras e Propriedades atu hatudu mai ha'u. Nia sosa horibainhira, sosa ba sé. Tanba ha'u mai ona, ne'e ha'u ko'alia tiha ona ba sé ida be fa'an ba nia ne'e ha'u ko'alia tiha ona. Ami hasoru malu tiha ona. Ha'u hatene sira selu 15 mil dólares. Ha'u fó 15 mil dólares ba dehan katak fó fila fali ba nia. Tanba problema ne'e. La'ós mai fali aproveita atu halo konstrusaun ba portu, hodi mai esplora, labele. Labele. Ne'e duni, ida-ne'e ha'u aviza ba tribunál, hakarak ha'u lalika ba julgamentu, lori de'it ha'u ba kadeia, ha'u simu. Mas ba defende nasaun nia interese, ba saida de'it, ha'u mak ne'e. Ha'u mak ne'e. Ha'u la simu osan husi Bolloré, ha'u la simu osan husi Sheikh. Hanesan mós, ha'u ba defende ita-nia fronteira marítimu, ha'u la simu osan. I Ministériu Justisa la iha buat ida. Ha'u la fó. Labele obriga ha'u atu ko'alia.